Obo khe ang tabuk kheto rok kisa guri nainai chini nogo phaimani, phaiya bo balok kha ba. Tabuk nai tongdi kisa kheto rok guri nainai tei haino bahai para rok bahai khe choli tong kisa phunukgano norokno chini para rogo. Tabuk khe ang thang tongo kheto ongkhorwi. Chini nok bo tabuk agi khe mura o tabuk hwnkhe khe harungo tangmani paiya kho norokno phunukgano. Chini ban mar khe torumo ban. Agi chwng chwrai phuru oro mar khe tukulaio. O jaga o agi buphang tongo duwa tabuk hwnkhe kwrwi kha ba. Nokno phunugwi manliya chwng oro agi mar khe tukuo twi ba aswk tei kwbang chini omo ban twi rangya. Chwrai phuru ba tukulaimani hai dol dol korokni tam hwnai laiphang rokni kok khaiwi se rung swnamwi se choklaio chwng agi oro. Ban bitor kinar kinar jotono kuai kaijak mang. Kuai rokni bagwi aswk obab wngya je kuai chanai rok chini oro tongnai rok phabo phaljago. Tei ayang digi bo kaijak tongo. Ayang ban kinar kinar ayang digi bo kaijak tongo kuai. Tabuk thangwi tongo chini nok kwtal tangmani, ang nok kwtal je tango hwnwi mani team rok rimani rok nukhung rogo rima rok nukya kho. O jaga ni khe ha naharo. O jaga kheto bwla, o jaga lota eko. Nwng dara. Phantok rok thaya kubui kaham kaham wng tongkha phantok rok. Kinar kinar bo kuai kaijak no chwng phaiya sani kuai kaijak. Kheto twi kwrwi ma rwng suka mai bornani hinwi tonglaimani kuai ang khe. Ama song bolai tonglaio. Omo khe chini kheto pura twi kwrwi. Khal khul. Iko. Ang siya chwk. Bahai ano sakna. Khal khul no hari pura twi kwran. Bahai khe twi phaisina hwno. Bui jotono thena rwk baijak hwnkhe ba. Mole wngya ta. Bani twi sarogwi se ma bolaina kwlai sinai bile. Muyang saka twi kwrwi ta. O tolani le kwthangni twi tongo. Ha? Abono sabo ama bo kwthangni khe twi tongo, mo kwthasa kwrwi aboni bai sa ta. Uff. Mo taklai watwi rok tamo wngkha, nangphuru khe phaiya gwja. Tabuk khe haino twi kwran sing tongma sio kheto. Kwthangni twi tongo, omo kwthasa twi kwrwi. Khaksa yang khe tongo, yang saka ani logini tan tongmani digi khe twi kwrwi. Kolom suka mar khe satung, sal bo kaham khe wngkha sukya. Tha sal bo kaham khe thang sukya, hai satung siring charang se wngkolai tong sio tini hinkhe bisi watwi bo kwrwi, sal bo thanda wngya, miya rogo hinkhe watwi rok mak se, tini khe watwi rok se phailiya. Miya kaham khere khere phano kwlai tongkha. Ma ayang lama hamya se bwlase. Tumpra suka. Ali phulai tonglaio yang khe ama song. O yang khe borwi tongo kaki song. Yang bwrwi song borwi tongo ayango. Chwng yango hinkhe bisi bak line line khe mang boro. Eko line khaijaknai. Line khe borjaknai, dari rikjaknai tamo khe. Line line khe rikjak, eko ayang borwi tongo borok. Sarik se wngwi tongkha chwng, abo se chalai tonglaio. Sarik o se a rok bo wngkha chao. Nokho rogo hwnkha hinkhe se chaya, tabuk sanja se wng tongkha. Sar 6ta se kanai khe tei sakhe. Eko a mankha, kwi rok, singi rok mangsi mano. Karwi tonglaio eko morok. Eko. Sanja simi tongkha. Teisa ma de mano hwnwi nailai tonglaio. Tini ni bagwi video aswkno wngsinai, jotono no sanja kaham.